Hello. Se pääsyi päin pilluarit. Kangarsuat vloggere mimma isiginnaaravit pikkorissellungasuli pikkorisseruttorta susessaaleqisangaarat uneriasaarnikuungama ullumikku naleruusiortussaun kingulleq ujaasinikkuungat atortussatsineksiya kiisamnassaarinikuungitsi ullorialaallia qanama ullorsiusiussamaarat naneruumi taa vloggerusullunga. Hej. Kan jeg Vloggarpunga? Saattaa så sammen med Vloggarpunga ja. Ai tuolla. Ja. Pinnattet mamma. Inuunerput. Tokkittaa tässä. Mä sekkoon nää. Nappakki Nappasi vähän taussauria, että tokkosaasko jo seltsuppidioniasta kasattu. Tää on nasara nivimsulisarallara med nasattarnikuara. Et suraitlakka on nividoabatlakkalni ukuttattaatiluan. Tää pisiniassamaapungun. Siivainuka omnissamaapapput aallumuimmaqa. Maanneqatingissuap taavaat. Unnunuannassumneriulta atussallutingo. No takorusenneqarnikooriarma iullerparaalluti. Ullerappassui piilernitsin taa qassarla nuisipallalaarusullum. Taattorussuanngornikuungami. Vloggeraangat ersippiassaarnikuungat taamaama okkuaersarinerit takutikkusullungit. Nunatsinni ulloriaqarnarpaa tuttoqqarusutara aana iinga ataatsimi qassitraajuina ulloriari tassaavarlu Royal Green Line. Iinga ataase saneraana aadi aamsuli peqqa. No, enta korallungu assilisariaqarluut tassati ulloriaqangaarmat. Rundkørsilimi oppit puala tojo Qujanaq tojo. Maani oppiaserorattum. Siullertojoissuput. Takuinuuneq. Siva ananaat okkornissiaqsanaarivata un prosinimsiaaniko on ikkumatingilarpu nerisussaaриaritta inneqqunne poojularuarpa vlogger savatuuppungu savasuppi uangaas qasilittulerit qasilittu
Qoorteqaambama taasianunguttarpuun qasinittortortangaarit. Amappat. Amappat. Qangamittartor. Uwe savatorn ajorami savariorqun ajorik massakkiisam sanaqqut. Misisinniarin qanorinnersunna. Mamassanerpom. Ajungaasimaakassakkama allaqqaami Call of Duty mi nalungilastaan spillertaripput toqoraarsuaaran traayuat toqukkakki arfinilleriaan toqusunga arfinilleria toqultaa raasiora tallimani toqutsingaangama aittaa toqusaalsoorlaamani taa aittaa taam toqutsingiingama 30 angullungi nuannaarpunga adrenaliininittuinnaarung taasiivaatinguraa spilliterlunilu innatio toqukkamingit pingasoriaan toqutni raasiuassuqama noor naakkammain taamalu ajungaasimaartingisongaam qaangereerpaan missakkununa attaveerukkami attavininnissaau taqqingip noin pikkona filmitaa toqqussu ajornangippi imma YouTube mileriaraluissu see ippasaun pakkararuama imma ullorialiorni ullori qanamma naneruusiorniaritta naneruusiungittaorama alfinasqaamis naneruusiungittaorama taa ullumikku pingittaornit naneruusiorniarit ullumik nangeqqiinnaarpara taa eqqoriakannersinnaavarsulerinersugut spillertumut Qillarsuap isuut spillernaarnigualu. Maissak ultavaa spillertariaqa aakanna ullorialiassa taa oom tunuaniip ikani atortussaa ullumik pikkorippiit Nu. I'm sucking. ippassa tiutarnissannu pipissaqarnikuunginnammassakku ullaakkorsiuyutaa isiginnaaravit angutaatiga naalakkerlum ulloria ulloria moqarniassariinnaavittu ullorialiorniarpunga see immaanaruusiorlerpuu kiisami oqariarattaana naneruusioqqaartinnata anissangiivippugu taamaamma anerusulissangut anisinnaaniassagat naneruusiornialerpugut naneruusiorl aallaqqaataani atoqqaassuagut oppimineq Ikuptunimi marrak. taa una min salanikua pittaanerpaangikkaluamkia ajon ilillu imaattartam taa 2 kilo marrak taavel naneru normodel pisiarisimaruaatsiksia misigismangat salloqittangaarult naneru nalinginnaas atussuarpu aama nalinginnaasumi ultamaas naneru ikumatinna ajoratsu taa pittaanerpaanginnarpila Tässä on kisittiseqanuam 100 kroner qassa. Ida 100 kroner qap ima ittoq taa una 100 kroner dias 4 kroner taamaama 100 kroner allamu atuinnarlutingu naneruusiussuum immin qiorniaqit taa ukku qanorlisarivumma sulpapiarileqqaartarpap ataatungaan ila imalun plastikka Qingarnaqa immius. taa una
Uanga nipputinginnarussammat una arlaan qalleqqaartuaannarpap qanganitirp una tuutuusin siivam pitaarinikoorp ta ksiasuli ajorpallaangeqqa sualummi sum tamaaniittarlun seqominnikoongittu pinnaqa qatortussaat singusitara sulpapiam singusiineqaanga ta imaasivarput nipputinginniassammarsa taamassak marqammassuara iluumoortu Akkaama peqinoqan uliusmanus ilinnassua sortaana sortaan taava mappa anatun killoqqaassuara Qujanaq maa uyaluissiam ajornanginnerungalu ajongisa ija taamassak errortorealluta ukkuaallatilerpaut ta mikinerim taak siulluukkutsingi sinneqissangutta oonga ataasi nivingaannarumaarpa aikussan qannutu imaattorniarakki qiortartussaavavu qanu ataasiinnarm taamani ikkunniarsariniari oh my god naamma ana duradunga oppiyaqarnerulaami maalinaanu ajorpa isummeqersuagut isumma malinniartiga filmiliartimiarsaaluni qianarnersinaniarsi massak ikkussuariarpaa ngutaata ikkussuaqatinerusukkaluarat
iumejunnaapasikki. Kannattu tää vaan? Inuunerput. Joo. Messi vaan. Kappuissuutilaangin nalleqiortalariallu itaamassak pinnersarnermut pinnersissuu massakku aneruupiaraappi sikkussamini taamaalla juullerpalu taminaatiginnarpat tipingissarulorujuu. Tässä. Tää raamum kyhen napparpo. Anisinnaangorpu. Tää sinneraapput. Tää on kysyssua. Mä tytsinnu. Stuusui narajannaangorpu. Ayun. Juullerpalut iliaqqarakkit kiisama Vlogginaamassinnaangorpara ingiliaranguit nissiaqqat naneruusarfi massa nissiaqqat nivingaruyortu niisimaajaqqat